Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepiniz kanala ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar aranızda bu kanalın eski aboneleri olabilir veya bu kanalı ilk defa bu video ile keşfeden arkadaşlar olabilir. Şimdi izninizle hepinize kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ismim Caner Ünal. 32 yaşındayım. Daha önce bu kanalda oyun içerikleri üretiyordum. Ancak uzun bir zamandır içerik üretmeye ara vermiştim. Yaklaşık 10-11 ay kadar önce de bu kanalın konseptini değiştirdim ve bu kanaldaki videoları başka bir kanala aktardım ve nasip olursa bu kanalda artık farklı içerikler üretmek istiyorum. Peki bu kanalda neler yapacağız? Ona kısaca bir değineyim. Arkadaşlar nasip olursa bu kanalda yazılım içerikleri üretmek istiyorum. Neden yazılım içerikleri? Ona hızlıca bir değineyim. Arkadaşlar yaklaşık 14-15 ay kadar önce yoğun bir bootcamp eğitimi almaya başladım. Haftada 6 gün akşam ve 3'er saatti ortalama. Bu yoğun bootcamp eğitiminde özellikle backend tarafında ve frontend tarafında birçok şey öğrendim ve harici olarak da öğrenmeye devam ediyorum. Bu bootcamp eğitiminin frontend tarafı devam ederken bir şirkette staja başladım ve stajımı tamamladım. Hem bootcamp'te hem de stajda birçok şey öğrendim ve hala da öğrenmeye devam ediyorum. Ne kadar çok şey öğrenirsem öğreneyim, her yeni şey öğrendiğimde aslında ne kadar az şeyi biliyormuşum gibi hissediyorum. Eminim bu duygu sizlerde de vardır. Özellikle bu sektörde çalışan arkadaşlar için bahsediyorum. Arkadaşlar nasip olursa bu kanalda bundan sonra hem bildiğim şeyleri hem yeni öğrendiğim şeyleri hem yeni öğreneceğim şeyleri sizlere projeler üzerinden aktarmak istiyorum. Burada altını çiziyorum. Hani sıfırdan tutup da bazı şeyleri açıklamak üzerine değil de proje yazarak aktarmak istiyorum. Peki neden proje yazarak aktarmaya çalışacağım? Ona hızlıca bir değineyim. Arkadaşlar ben bu sektöre ilk başladığım zamanlar string name eşittir Caner yazmayı bile bilmiyordum. Sektörde aktif olarak çalışan ve daha önce tecrübesi olan arkadaşlarla konuştuğum zaman bana sürekli proje yaz. Ancak proje yazarak öğrenirsin diye tavsiyelerde bulunuyorlardı ve ben de açıkçası ilk zamanlar çok zorlanıyordum. Yani proje nedir? Yani ben nasıl proje yazarım? Yani projeyi nasıl tasarlamalıyım? Senaryosunu nasıl oluşturmalıyım? Vesaire vesaire. Ciddi manada çok zorlanıyordum. Özellikle bu yazılım işinde ekip işi oluyor ve bulunduğum ekipte de arkadaşlarla hepimizin en çok zorlandığı konu buydu. Yani konuyu anlıyorsun ama bunu projeye nasıl yansıtırsın ister istemez bu konuda çok zorlanıyorduk. Arkadaşlar ben ilk projemi tek başıma yazdığım ilk projemi 18 günde yazdım. Ve hani daha ben string'i tam oturtmadan, daha değişkenleri, loop'ları tam oturtmadan arkadaşların tavsiyelerini dikkate alarak proje yazmaya gayret ettim ve o projeyi tam olarak 18 günde tamamlayabildim. Ve her gün bir yerini değiştirdim. Her gün bir tarafını değiştir, değiştir, değiştir ve 18 günde o projeyi tamamlayabildim. Ancak o 18 günün sonunda şunu çok iyi fark ettim ki çok fazla şeyi sindirmiştim. Bakın anlamak veya anladığını zannetmek değil, sindirmek o çok önemli. Hem içinde bulunduğum gruplarda, team'lerde hem de bireysel anlamda sürekli proje yazmaya çalıştım. Her öğrendiğim bilgiyi o projede nasıl uygularım diye düşünmeye çalıştım ve bir süre sonra her şey benim için çok daha fazla kolaylaştı. Arkadaşlar daha sonra çevremdeki arkadaşlara ben de şiddetle proje yazmalarını tavsiye ettim. Hem onlar verim aldılar hem ben verim aldım. Nasip olursa bu kanalda da sizlere proje odaklı videolar üretmeye çalışacağım. Proje yazarken hangi teknoloji ve dilleri kullanacağız onlara değinelim. Arkadaşlar ben backend tarafında Java ve Spring öğrendim. Backend tarafında ne yazık ki başka bir dil öğrenemedim. Frontend tarafında ise JavaScript, React ve Angular. Onları öğrenebildim. Aslında React öğrendim demeyeceğim, şöyle demeyeceğim. Bootcamp eğitiminde React eğitimi veriyorlardı ancak bootcamp eğitimiyle benim stajım çakıştı. Çakışması sebebiyle ben de ister istemez staj reel hayat olduğu için staja daha çok ağırlık verdim ve React bilgim şu anda yok denecek kadar az. Ancak nasip olursa bundan sonra vaktim olacak ve React kısmını çok hızlıca bir ay içerisinde hallederim diye düşünüyorum. Biraz Angular bilgim var. Angular bilgimi bir köşeye bırakacağım. Nasip olursa React'ı bir ay içerisinde halledip sizlere React ile proje nasıl yapılır onu da anlatmaya çalışacağım. Daha sonra ise React Native ile mobil uygulamalar yapmayı öğrenmek istiyorum. Ve bu aşamalarda sizlere inşallah sürekli proje odaklı videolar üretmeye başlayacağım. Arkadaşlar proje yazacağız, kodlama yapacağız, yazılım yapacağız, application'lar yazacağız, bir sürü şey yapacağız. Ama bir noktadan başlamamız ve bazı uygulamaları indirmemiz gerekiyor. Eğer müsaitseniz bazı uygulamaları indirmeye ve onları kurmaya başlayalım.
Arkadaşlar şimdi, Java'yı kullanacağız. Bundan dolayı Java Development Kit yani JDK'yı indireceğiz. Farklı farklı versiyonları var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ancak ben JDK 17'yi indirmeyi düşünüyorum. Çünkü record'lar vesaire hep JDK 17 ile geldi. Aslında sanırım hala dünyada en fazla kullanılan JDK 8, 8. versiyon. Ancak ben nasip olursa videolara 17 ile başlayacağım. Hangisini indirirseniz indirin ilk etaplarda sizin için hiçbir sorun olmayacaktır. Şimdilik ben 17'yi indireceğim. Burada farklı işletim sistemleri mevcut. Burada siz kendi işletim sisteminize uygun olanı indirebilirsiniz. Ben Windows 64X kullandığım için buna tıkladım ve indirdim. Daha önce indirdiğim için yani tekrar indirmeyeceğim. Siz de Google'a JDK 17 download yazıp Oracle'ın sitesine girip buradan ilgili işletim sistemine uygun olan linke tıklayarak indirme işlemini yapabilirsiniz. Birazdan kurulumunu da birlikte yapacağız. Ayrıca bir de IntelliJ kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar kod yazarken birçok kısaltma vesaire oluyor. Yani özellikle IDE'ler vasıtasıyla birçok şeyi çok rahat yapabiliyoruz. Ve bu IDE'ler noktasında bir sürü IDE var. Ancak Java noktasında en popüler olanı şu an benim gördüğüm kadarıyla IntelliJ IDE. Ben de IntelliJ üzerinden kod yazmayı öğrendim. IntelliJ'e çok aşina hissediyorum. Ancak diğer IDE'ler de aynıdır diye düşünüyorum. Buraya IntelliJ'i indirmek için yine IntelliJ Download yazabilirsiniz. Buraya Download'a tıkladıktan sonra arkadaşlar IntelliJ'in iki versiyonu var. Bir Ultimate versiyonu, bu ücretli paralı bir versiyon, ilk 30 günü ücretsiz. Bir de Community Edition versiyonu var. Community olanlar ücretsiz. Buradan yine işletim sistemine uygun olanı seçip zaten ben Windows kullandığım için Windows'a uygun olanı burada öneriyor. Siz de işletim sisteminize uygun olanı burada download edebilirsiniz. Ben hem JDK'yı hem de IntelliJ'i download ettim. Şimdi sizlerle birlikte kurulum aşamasına hızlıca bir geçelim. Arkadaşlar JDK'yı ben daha önce kurmuştum ancak yine hızlıca sizlerle birlikte bir kuralım. Ben bu tarz kurulumlar genelde hızlıca bir yönetici olarak yapmaya çalışıyorum. Hızlıca şuradan bir başlayalım. Daha önce 11 kuruluydu sanırım. 17'yi falan da indirmiştim ama silmiş olabilirim. Arkadaşlar eğer bu aşamalar yavaş sürerse atlarım. Videoda sizleri sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar JDK'mızı kurmuş olduk. JDK'yı kurunca JDK nereye kuruluyor? Sizlere onu da göstereyim. C Program Files işte buraya kuruluyor. Bugünün tarihi 1 Ocak 2025. JDK 17'yi biraz önce kurdum. Burada sizlere de gözüküyordur. Öyle büyüteyim. Ama büyütünce de tarihi gözükmüyor. Sorun değil. 1 Ocak 2025'te kurmuş olduk bu JDK 17'yi. Bu da benim eski JDK 11'miş. 10 Ekim 2023'te kurmuşum. Evet, 7 Ekim'de kursa başlamıştım. 14 Ekim'de sanırım Java eğitimleri başlamıştı. Aynen. Tam eğitimlerden önce kurmuştum. İlginç bir tevafuk oldu. Tarihi de burada duruyormuş. Neyse arkadaşlar JDK 17'yi burada kurduk. Şimdi bunu kurduktan sonra çevre araçları kısmına tanıtmamız gerekiyor. İleride bir sorunla karşılaşmayalım diye. Aslında tanıtmasanız da oluyor ama biz yine de tanıtalım. İleride karşılaşacağımız problemleri şimdiden şey yapalım. Arkadaşlar bilgisayarınıza çift tıklayın. Bilgisayarı açın. Daha sonra sağ tıklayın. Şurada özellikler kısmına tıklayın. Tıkladıktan sonra bu şekilde bilgisayarın özellikler kısmı açılıyor ve burada gelişmiş sistem ayarları. Gelişmiş sistem ayarlarına tıkladıktan sonra ortam değişkenleri. Ortam değişkenlerine tıklayın. Ortam değişkenlerine tıkladıktan sonra burada bir path var. İşte bizim buraya JDK'yı tanımamız gerekiyor. Tanımlamamız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu bin'i tanımlıyorduk buraya. Ben bu uzantıyı buradan kopyaladım. Buraya yeni diyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Ve daha sonra tamam dedikten sonra zaten artık bu path'te JDK 17 tanımlanmış olacak. Bunu yapmasanız da oluyor. Hatta bakın ben şeyde JDK 11'de hiç yapmamışım bile. Yapmasanız da oluyor ama ileride problemlerle karşılaşmamanız adına yaparsanız faydalı olacaktır. Tamamdır arkadaşlar. Şu an geliştirici kitini kurmuş olduk buraya. Şimdi ise sıra IntelliJ'i kurmada. Yine IntelliJ'i kuralım. Ben yine şurada bir yönetici olarak çalıştır diyeyim. Arkadaşlar bu kurulum aşamaları yavaş olursa hızlandıracağım. Ekrana çıkan uyarıyı evet dedim. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Next diyorum. Next diyorum. Şimdi arkadaşlar Create Desktop Shortcut diyor. Yani masa üstüne bir kısa yol istiyor musun? Olsun bir kısa yolumuz.
Daha sonra klasörleri proje olarak açmaya izin veriyoruz ve burada Java uzantılı dosyaları direkt olarak IntelliJ üzerinden açabiliyoruz. Arkadaşlar burada update path variable. Bunu da tıklıyorum. Aslında ben biraz önce değişken olarak onu oraya ekledim. Buna ihtiyacımız yok ama yine onu da tıklamış olayım ve direkt olarak e, devam diyorum. Install diyorum ve artık kurulum başlıyor. Şu an kendimi biraz heyecanlı hissettim. Konuşurken de heyecanım hissediliyor mu bilmiyorum ama biraz heyecanlı hissediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısımları hızlandırırım sizler için. Arkadaşlar şu anda kurulumumuz tamamlandı. Burada tekrar başlatma istiyor ancak ben daha sonra tekrar başlatırım diyorum. Bu seçeneği seçtiğim zaman daha sonra başlatabilirim. Buna finish dedim. Şu an kurulumumuz tamamlandı. IDE'mizi bir açalım bakalım. Siz daha sonra bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Arkadaşlar kurulumumuzu yaptık ve IDE'miz açıldı. Eğer daha önce hiçbir projeniz yok ise burası bu şekilde gelecektir. Ben de bazı projeler vardı ve o projeleri sildim. Şimdi sizlerle birlikte hızlıca bir proje açalım. Şuraya bir new project diyelim. Öylesine bir proje açacağım. Sadece selam YouTube yazacağım ve bu videoyu bugünlük burada sonlandıracağız. Bir sonraki videoda inşallah gerçekten bir proje yazmaya başlayacağız. Şimdi buraya bir selam YouTube yazalım. Arkadaşlar burası ise projenin oluşturulacağı lokasyon. Normal belgelerimin içerisindeki IDE Projects kısmına bunu oluştursun. Maven olsun. JDK 17'yi kurmuştuk. JDK 17 olsun. Diğer detaylara şimdilik girmiyorum. Bir tane create diyelim. Ve projemiz açılıyor. Arkadaşlar daha sonra bu POM nedir ne değildir onlara girmeye inşallah gayret edeceğim. Şimdilik biz sizlerle birlikte bir tane class oluşturalım. Selam isminde bir class oluşturdum. Bu class'ın içerisinde de main metodumuzu oluşturalım ve console'da selam YouTube yazalım. 2 nokta ile olsun, 3 nokta olmasın ve run ettiğimiz zaman konsolda selam YouTube'u inşallah görelim ve videomuzu artık sonlandıralım. Arkadaşlar selam YouTube'u da gördüğümüze göre artık videoya bir son verebiliriz. Arkadaşlar nasip olursa her hafta çarşamba ve cumartesi günlerine video hazırlamaya çalışacağım. Videoların çok uzun olmamasına gayret edeceğim. Çünkü videoyu izleyen insanların dikkatinin dağılmaması için çok uzun videolar yapmamaya gayret edeceğim. Kısa videolar oluşturacağım ama amaca matuf videolar olacak ve her videoda bir projenin bir parçası olmuş olacak. Arkadaşlar sizlerden kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve eğer bir tavsiyeniz var ise lütfen bunları yorumlar kısmında belirtmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.